Enkosini Sasazi, mandibulise kuwe, ndibulise kumphulaphuli. Siyikhansili yaseMalahleni besibambe esi special council meeting ngenxa yokugunyaziswa ingxaki esinayo yokuba sifikelwe yi-disaster yokuba kube kumka izindlu ezininzi, imimoya emikhulu emkise izindlu yawisa iipali zemibane. Kwakho abantu abashiyeka bengenamakhaya, kwakho izikolo ezimkileyo apho khona siqaphela uba izikolo zizonke ngokweripoti esesiyinikiwe ziyi-12. Siphinde ke ngoku kuba kusamane kunikezwa njengokuba kumane kubakho ekusazimkile, siphinde sinikeze nengxelo yokuthi ke kukho nabasheke bengenamakhaya, kuba khona ke nabadilikelwe zizindlu kodwa benazo ezinye izindlu ezikhoyo kwalapha eyadini. Njengoko i-disaster iphantsi kweChris Hani District Municipality futhi nomcimbi we-temporary shelters ubakho kwa-human settlement, okokwethu kukudeklara uba siqaphele le ntlekele isehleleyo sizokwazi unikeza, sinikezwe igunya yikhansili uba masizokwazi ukunikeza ingxelo kwi-district municipality, the summary ye-assessment ezithe zenziwa, sikwazi unikezela even nakwi-human settlement for ukwazi uba sikwazi ukufumana amancedo esinothi sibe siyawafumana kwiimeko ezithe zehla. Sikwazi ukucela ke even nakwi-gift of the givers old mutually bakwazi ukuncedisa kwiingxaki ezikhoyo ezivelelekileyo. But ke asikwazi ukuqala sicele okanye sibhalele singakhange ibhunga libe liyayazi loo nto, liqwalasele livume ukuba noko masi-approve ukuba kunikezwe ezi ngxelo zokuba kusemkelwe zezi zindlu zimkileyo kwiiwadi zonke ukusuka phaya kwawadi 3 uyokuma kwawadi 17. Sinokutsho iripoti ibingekabikho ibisenguwadi 2 apho khona bengekabikho nto kuthiwa kukho indlu emkileyo, kodwa kwezinye iba zizikolo, kwezinye ibe zizindlu, kuqhawukulwe imibane, kuwe zipali, ndawo zonke ngokwalapha elantuka eMalahleni. Ibizezo njongo ke ibibangela ukuba sibe namhlanje sinale khansile. Enye ke ngoku ilantuka besinyanzeleka ke ngoku kuba sinesetyhula efikileyo esuka kwa-demarcation board, awo bachaza khona i-process plan ezawulandelwa malunga ne-demarcation. So zeziphi izinto ezawuthi zenziwe kwi-demarcation, ngokwe-demarcation njengoba sisiya ku-local government election ka-2026. So kuqala AP process bekurejistarishiwe ngoku yonke loo nto IEC adeclare uba ngoku inoba iiwadi zihlile okanye zinyukile okanye ithini, kodwa loo process yonke uba kwabakho ii-application ezicela uphuma kwenye iwadi zingene kwenye iwadi, nothi kuthiwa kubhekwa outer boundaries but kwalapha kule ndawo sikuyo. So besisiqaphelisa ke siyokunotha ukuba ifikile isetyhula so that silandele laa plan yabo uba ngexesha elithile yintoni eza kwenzeka ngexesha elithile, nathi sikwazi ukuinforma our communities ngelantuka ngale setyhula ye-demarcation board. Ibizezo ke Msasazi izinto ebesizisa ebhungeni. Enkosi. Okokugqibela ulizo nolibhekisa kubahlali balapha eMalahleni nanjengoko umoya ubhudla ngamandla, i-safety yabo nokukhathalela kwamadlelo, sibonile nabanye batshelwe zigusha okanye abanye ziyafa, nje ilizwi lobakhuthaza. Kubantu baseMalahleni sifuna abantu bahlale ngezindlu, abantu xa bephuma bajonge baqwalasele kuba kaloku bakho le mimoya ide iwise izindlu, kucaba abantu bangabethwa ngamazinki asuka kweminye imizi, abantu bangake abethwe nayo imithi, abantwana bangake balimale zizinto eziphephethekayo. Sicela abazali babaqwalasele abantwana xa babheka esikolweni naxa babuyayo, nabaxa sebesekhayeni bangadlali ngaphandle bachaphazeleke kwimicimbi enjengaleyo yokuwelwa zizinto njengoba kukho le mimoya emikhulu. Siphinde sibongoze mani abantu abahamba betshaya esithubeni abangayenzi loo nto kuba ukulayita kulula ukutsha kwamadlelo, ngoba xa ujonga ingca yomile ngoku lixesha lokoma kwengca. Once kwabekho ilahla eliyiwayo lingake litshise, loo nto itshise ibulale neemfuyo zabantu, ichaphazele zona. So abantu abangaphumi balayite imililo ngaphandle. Sibongoza ke nabantu bathanda utshisa, ukutshisa kwabo bazaba babulala iimfuyo zabantu abaninzi abakhoyo
abantu abafuyileyo ngokuthi batshisa amadlelo. Futhi ke kuzawulamba nemfuyo apho ithe yalantuka yachaphazeleka kungabikho ndawo yokutya, kuba xa kutshisiweyo ayizukwazi ukutya. Okulandelayo msasazi, bayiqwalasele le nto yokuba iimfuyo zimeca kwamadonga, kuba ezinye amadonga ayawa atsho awele iimfuyo zabantu. Abantu mabazame ujonga imfuyo yabo, bajonge abantwana babo, bajonge iifemeli zabo ukuze bahlale bekhuselekile. Into esingenakwazi ukuyinqanda, esingenakwazi uba siyinqanda yenzeke ibe iyazenzekela, kodwa esinokwazi ukuyikhusela siyikhusele ingakwazi ukwenzeka. Enkosi msasazi. Enkosi Toloko.